sui ready sa mo ipia le fianga kan mana tu mar ba ti pia tanga vai ya oto tonga re vai ngata ta wo mo ta to nei tai au ta li el to lu ngo ta ru tala mai sa mo ta ba lu ta nei no sei foi la fianga ngal maleman ia talopa ele fianga te sala pa pe po le su le wa malo la le sei bua malo le usu malo fa tai mo nei tai au fo ile nei tai au fa mo le ngali mo le mana o ani tu la fono po ta i ala I le fa nga ina le puni fonga I tono samo dai a tonu o le ua matua fa ma sia fa nga ina le puni fonga ia po tali fonga po I po le ia u ia ai o le mele o mata wina nei talu fa ma sia le tulanga le to tele ai le pole ia le fa nga ina le puni fonga a ole ai ingale ye yo tu la fono le vao I na lo polo ingole ye yo sa mo I te me fa bla fa se e ele fa sala ngai lo se lo ta la o tanga te le fa ye le puni fonga ole mata ko ya le ye o lo hu ta to se lo nga tu tanga ta male la au to au sta o no vinga se lo nga fo atu leo e fa ye fa la to puni fonga pa to a patin a le mele ele tau pa marsia e malu le malo o le io tato ma fo o le ia pui o mai le sia mal pa mai ia fa ile pui fonga I te mi u ia le mele matawin ia ona o al watu na nafi le fiafi yo tu o le marketi o ia tap o le wala e pa tau sei o le fia le ai ma se se o fa tau o fa ia te pui fonga o fa ia tu le ia ile o fa tau o tau atu nu ali ele officiel fa ma ya ma tau le pisil fa ma yo le fa le puni fo ai to winga nei tatu tu nu te vai ele ano ia e pe ya le melen tau wala o tu yo mai fai tui ana na o mai la vol fa ma pe o le ale tu no fo nga fa ye tui o le foi la ele o ano el tatu tu nu le fa yo le puni fo a se vai nga ta o pui ma o le si fo ile tu langa e mata wina tele moni maule ye o isi o fole o loa pe anga e fai fatau tau na ave lo pe patui ia ma ave ia ma fai le puni fofonga ia le fo ma o me o nisi o fole o loa le au fai business a sia le tu la o to tanga tele ni pe patui ma ni puni fofonga o to me fai fatau o no winga la o mo na popona ma o tu pe ai le usta I pui nga ia wa batu mo e anga I tono fole lo mlesi tu tau na tau si le tulanga ho le lua mito tu baba ia ia lu nei te market ia ele ia se na tulanga o tu baba ia o le si me fo le wo ia I me ne yo pui ngole tu ai alu le fale tala tu pe ho le tala sa tu pe fa mo e tolu la me te alu ma oi o le puli fofonga o le pepa tui ia malo ma se pepa fo ile fa mauni ai o tonu le ai ana le pepa tui o ale mele wa fo elanga le pepa tui ma tui nei ele tu ile atol tanga tale o ma tui e mena o miala el pisinisi tala tu pe fa moni o moni le ele pepa tui le wa tonu fo le lo la o final wa tu le si a mai le pepa tui le si alu ai va nga le ini pe patui le fen tui pe a to tui wa ho le se ai ti o tanga te ho le se atai lo ai e o le mena le ufa malu mene o business I tera tu pe fa mo ale la lo le se ne abta vale le lo wata malo ngo a to mal fa e le pena ton ale la se le se e te lo tu malo tu si fola le lo wata malo ngo mal fa mon o so fo na mal fa o le alu pe patui to te lan e sta mana ma fero ai na fia to fo ia tu ai le fanga ella to no a mailo na le sene ele me fai ona sa ko ele se tu si folau se o vai nga umana e tau ta pena el temine wa le fa o to ta silva ya so le ia sa mo level lua ia to ilo ho ile por ale tu langa ole ai okay ngamen mana afa pe le usta ile tu ile fa yo o poli fonga po o ai e te tau ona ia va nga ina ia mau tino usta ile tu a to leo por malo tau ona ile vai ngo yetu ia ole numero tasia ole leo la tu te fa marsia ia wa la tu fa marsia ia ai inga ne o polo ingole yo sa mo le ba ia ala fo aba tu a pela o tu lang ho to fulu tanga te fa tonga me sai le lot
Awa batu leo ia le fautuanga fo ima tu alalo I whawhenga ingonu. Ia la te mata tu ina le vaenga le. O le fo e ave I pisi nisi I la tu e ana pisi nisi nei. Mai la tu o pulea mta ngaluanga le malo, mpara ptonga le malo. E ako, e mata tu e la tu langa ina ia tau sia tangata awa aku ia. Ia ele mwhainga o umaleo I vaenga umale tunu ue. E wha malo sia le mele le pai o le punu fonga. O la fo e tele isi tu te tā ua malo le malo. E anga ia I su e ino whainga soli tūra. Kono, ia ma I meto tino le malo umale tunu. Whamole ngalu mole mana o le asi tala lata mai tatou positive cases I Tono Samoa. O tatou cases ai e tau tasi. Wa iai le te soifua le no whaapopo e tu sai o li poti la tamai le tu sa nei mare aso ua mawai. Tau tasi la le iai wa e whapea o le teslo na ono. Ea lea na mawai le si tau soifua le tono le no puanga po I lea whaapitoa. Ia lala ua tolu tasi ai al numela. E ila ma le lua ua le tatou tala noa I tau sanga o mawai le tolu wa ia le au whainga ato e tusa o wha maunga alvaenga le o le whalapitonga soifua malolo ina le langi le WHO. Le anga sa fstiringia e le suita I tai o le tuangai le fono lea wa toropo. Ia tūlanga I se o wha maunga le mai wha maunga alfa mai e tolu tasi. Ai mai le WHO e tolu lua le temil na le ua tolu ne. Ia o le whamani nonga fo na ma te o le malo. Whamaunga na o le whaitau umai ma le sito o lua le no mai isi malanga e te usanga le te nei. A le malanga lea mai le temil malanga lea mai Brisbane. E o mai le so e tolu sfutasi. Kalmamana ese mai le tulanga leo le afo I o le whaamai o le na maua o ngā tono vai aso na lule o sa whainga leo a mawaia vangai o le aisa o le facilitera leo na o whalongo o tō facility aia leo. O le mea ea ua ngau siel aisa sa moa po le mea watu whafo o le se talala tamai le tulanga whamamone. Ia masalo lo manino mai ale talifo ia le setasi o sui komisina pe na sa facility el tuda I le tuda. E leo iei ni moni maua leo e la tu su nga wha mauni ai o leo ua ngau sia I Samoa ia le pauta whasaina leo le aisa. Ia a o lo whanga solo pe a o la umatau iei. A whai o le o tele no fuanga ia maua mai ai ia le aisa. Ia e tau o se mapa o whauwha pena o leo ua whaina ngau si le pauta whasaina le tata mutuni. E fua le tele o se whainga amatamai le whainga lata usanga. Pa solo mai le amatanga le nita usanga ia le fua maua lea. Lea ngai o inga soli tūla koru e peone ilo sipa inga ni ba yaso. O lona winga. O te lea no fuanga I au te iloa e au ia. O lea ua whaafai le lea I whainga nei. Wow. So, o e whoringa mai a le mautino maritale leo o le olo o tū alisa meme. Ia le mautino olo o ngau sia I sa mole pauta. Ia po o le olo o watu whafo a wa o le swina fasili. A whai o le watu whafo le whape I o na sao tono le tunu. O fisili e tau o le olo fisili e pele leo te mili. Ia a tonu lava tawai matenini. A me se le whaafonga le tunu. O le atatu se ilo uma. Mai ele amatanga na sao mai ele e whala upasaina le. O whafo ai tātou kuse o loa ma wha mori le au mai whafo. Le au mai ai. Ia, a me sea I tātou wafu o le tele na au mai ai pusa o loa tele ma wha mori ko ine o ting pusa. Pe ho na sa mawai ko ili si tau sanga I o mawai atu. A le tate wa ai ai te mine ua malu pui pui a ho e tātou tua o I tūlanga lele o mai o wa o loa o no le wha mai. Ya me se fu tau le inta tu malanga wa lele ho ia masani no mai tanga tata pau ia mto fo na malanga ia sa au mai ta tu tanga te fo mai ia mauta ia ale mata o tua o le ai e moa e os foi ngale o le isa so le facility le na ho le ia ho ia mato po o le o na leo tua oi e le vai no ho yo tute ia mai la tua o ngalo lue le leo ina o tatu tua oi nei le ho I tatu te fauto songi le faina la tu moa ia vai ngai ia ale manta watu ia ele o papea lava o wasai ia le tulanga yo swa inga le o ma moa pauta pasaina ne o le o le atu marunga telefona sa fa leo I fina ngalo sui foi pula le pale mene la tu sa nganga fa la wai tele tala fa popol tu le tua oi ma mene o la o malo si le sa o mai ma pauta ia le vola o tali ho ia le minister ya na le mtanga ruanga le tute ma
tu pe mau le pionga si pa mia mai fa menino le masini le na da mata ona a fa mai e fenga malo tu na ile au mai sa ide me le fa awa a le hu sa no si pa le masini le fa ya si malo si ati le ba ia le masini va nga uma o loni o mai mai le taula no to sa wa ini fenga so tu la fono ia le mai o fana ia me mene o pota fasai tar si e o te me fa nga na masini ia ala ka to lo e te me amata fa nga le matua le le o masini le mo sa idio va nga no fa tai o le simbol modi nei ta ngal mana o fam na tu le wai tangi dei wala ngale la te pena foi ma to mo le long weekend o le wai tangi dei e fam na tu le so fam to ni si samo io e to sanga umai faia ia e fai foi sa ninga ale malo New Zealand tatu sinu fa pena foi ona wala wai malo ma suyo isi malo tatu sinu ma pa anga vo malo New Zealand tatu sinu ia o le la mante watu wale ai se tatu se manto a sauninga fo ia fa ilonga ia le wai tangi le to sanga ia no le ai ele o to po mo lai o le ai local tatu tinu e ui lava o le wo feo itanga ia ai langa lo fa sa ia pot tonga fo ina ia sidia tu to se fu ia o sauninga le ma tani fo no walu ia over se lautanga te a wai ia ke le lola ia i fitu nga fo e lo biso maro ni sile nei pe te ito te tala ia tu lang masani ko pe apa pe fo ile banga mo po levo 1 ia no fito a faile se sauni a tu lang na wa misi pa ngol di vai aso ile wai tangi te ile sabo ia no le tu lang fo io o lo ia pui ngol tatu o tinu uta vai alo la fe ngal mana fa te le lava mole nei ta amal nei vai aso ato la tatu fe noi fo ne va so pe aulia o to amal tau sa mon nei ta ia sama no ia fu ia fai mo so mo le la ale ai wa mai ko i wa ti mungal na so na nafi ia le fu to ba ia tu ni ta ia fa maru mai fo salo e pa u fo ini wanga e se te mel nei aso ia le wo fa le nga ina ia la pta inga fu nei o lolong a wana o fa tu nga lolong ia ma ti mungo ma fa le la pta i mai ia le official tau tatu tu ia o winga na le tau le ai o tau ma wai fo ina nei sua vai fa o popo i tane vai fo ia inga la ia la te uwa nga na e tali ai le si sua vai le tongia ia ai wa ma ta wina fo ino kwanga fo nei tu ma wala lo ma sani ona lolo vai ai ti mungo fa pena fo i ona ia vai nga na ia lo fa te ia le lo fo tatu mte siri o le lo ia ni la te ingo ni matangi malo si ia po se fa fo la tala tamai alo fa te tele la mon nei ta mon ye ia le fa ngor ni vas ia fa pena fo i la sunga te vai ma le tu sala ia te ni ma ia fo i fo kwanga le vai aso pa ngol vai aso ia fo i olu la to e pa ngo malo longa mo patato feiro fo ia ile aso lulo lava sko fa te tele alo va tu mon ye nei ta ia ma ia le sure